khe ndithi ke abantu abandibuzayo uba uyithatha phi le nto endiyoyikayo ke noonyana bam nabo andifuni ke uphatha mntu ngezandla ngoba ke uba ndikhe ndamphatha ngezandla umntu okawaphatha zizandla zam akaphili akafi kodwa akanyangeki unobangela hayi kuba nikiswetsi kile kanyanya lebese la dikwena ile kanyanya lebese la dikwena baradi bana ba bakwena ne ra ba nyantsha lebese nkgone yang hodisitseng o natswa e sale ka matjeke pele ka tsitsha ka pae harabusiwang ke senoke e tla re ha fitla nokeng a fitla ho be o duma lehlabathe ka mpa lebese la mokwena motho ya di tla sala mona o duma lehlabathe ke tlatla ke hahaba ka mpa ke tlatla ke lenyanya ke ntse ke le hapa ka leleme fela o tla bona ha ke tjhebisa ntlo a hodimo ke tla ntsha leleme o tla utlwa ke kwenya ke lekwenya le lehlabathe o tla utlwa ka lentsweng ha ke hohlela ka mona banna ba botsa kwana ke mo lentswe lena la ho e ka lella ditolotolo lentswe la ho e ka lella le halola ditlhapi matswalo ditlhapi mose mawatleng tswana tsa hatsa la halola ditlhapi matswalo ra bona ditlhapi di siya mawatle ya ba ditlhapi tlo tla kena hara batho dithutsela tsa fatsa mabitleng thobolo siya mathalman ba ha bona setho wa totolong tsa ntwa jwale ka sheko ke fetoile jwale o tla utlwa la o ka nne ya pulpete tate moruti ke ka o lentswe la ka jwale le bohale ha ke hweletsa ke re o satane hold satane o ya ema moruti ha ke la attention ha re ke teng tate Thabo ha ke re yena satane bao a re ntate se ke khumame ka mangwele ke re out satane out ha nna ka ba ya ke ka ile mona ke lele kwa kweneng jwale mkwene motona a khaola yaya ama jwalo mkwena tla utlwa metsi a ntse a kgaolwa jwale mphenela metsi a mokwena o tla utlwa nkgabolela ntse a kgaola yaya mokwene motona a kotlehe o re boele setjhaba sena hape o tlo o lokise mo e ka ba mohlomong jwalo ka bana ba hao re ile la siya teng o kate dikgoro mokwena o lokisetse tsela ena ha ke sa tlabela ke kgutlela mona mokwena o tlo e fetisetse o bontate moruti a ntse ba sangena phakathi onyawona ukhona umkhulu kunami ukwenzela uba nguye ozayidlulisela ngesidima nesithozela nembeko ukwenzela into yokuba ke ngoku ukhe wathi omnye utata ufuna uva uba yena uthini ngale meko jwale he re tla lokisetsa baemo a tshwanang le ano e tla re ka pina ena he re tla re phahamise mona bakwena re phahamiseng ntate moholo Moitheri Kgosi eo e leng rangwane wa ntateng naye lo ntate o tsoka pha kwela sepane jwale he ha re mo phahamiseng ke lebuile kaofela ka tshebedisano yohle ya ba teng kwano mo ile beng ya ba ke sitetse teng e kgutshwantse le maotomane hle ke a leboha